Datblygwyd cysyniad FlexiHome gan Gymdeithas Tai First Choice mewn partneriaeth ag Ainsley Gorman Architects, Williams Homes a Chyngor Bwrdeistref Sir Wrecsam a ariennir gan raglen tai arloesol Llywodraeth Cymru. Mae'r FlexiHome rydyn ni'n datblygu yma yn Wrecsam yn prototype a fydd yn dosbarthu fflat un ystafell wely sy'n ffinio bynglo byw a chymorth. Nod allweddol y cysyniad yw datblygu nifer o brototeipiau anedd cynaliadwy a hyblyg o'r enw FlexiHomes sy'n ymateb i anghenion tai mwy bris trwy defnyddio dulliau adeiladu effeithlon sy'n ymgorffori elfennau o weithgynhyrchu oddi ar y safle, gan ddefnyddio coed o Gymru sy'n cynnig gwelliannau ar gyflawni'r prosiect. Mae'r FlexiHome yn mab wysiadu'r dull ffabrig yn gyntaf ac fe'i gynllunwyd i fod mor effeithlon o ran ynni a phosib, gan ddefnyddio nifer o ddechnolegau cynaladwy yn cynnwys system do ffotovoltaidd integredig gyda'r gallu i storio batri. Bydd pympiau gres sy'n defnyddio aer ynghyd ag awyru mecanyddol ag adfer gres yn lleihau'r defnydd o ynni ac yn helpu i leihau biliau tanwydd. Bydd y prosiect penodol hwn yn cyflawni sgôr effeithlonrwydd ynni o 120. Mae cysyniad y FlexiHome yn fodel o adeiladu mae Cymdeithas Tai Dewis cyntaf yn gobeithio dyblygu ac uwchraddio ar gyfer datblygiadau adeiladau newydd yn y dyfodol.